nii , aga kell on nüüd täpselt viis ja ma arvan , et me võiksimegi alustada . Teie siis andke mulle kohe chati kommentaare , kui küsida on midagi jooksvalt . Ja mina teen siis teile , täna tutvustan õpiveebi . Ja kõigepealt teen sellise lühikese ülevaate , et mis see õpiveeb üldse on . Ja siis võiksimegi kohe minna internetti ja hakata nii-öelda step by step edasi liikuma . Panen teile kohe siia ka õpiveebi veebilehe lingi . Ja te saate ise siis paralleelselt vahepeal selle lahti teha ja kellel ei ole veel kasutajakontot , siis kasutajaks ennast teha . nii . panin teile lingi siia . ja rohkem siis praegu ei pea midagi tegema , kui lihtsalt tehke kasutajakonto . nii . Räägin siis õpiveebi kõikidest funktsioonidest , ehk siis on neli osa . esiteks teen ülevaate , mis õpiveeb üldse on . Siis ma räägin e-õpikust , mida siis iga õpetaja saab ise endale õpiveebis teha . Ja ühisest materjalide pakast ja testidest , mida siis seal sees saab õpilastele teha ja saata . õpiveeb siis on Eesti arendajate poolt tehtud . Eesti õpetajale ja selle mõte on selles , et teha siis nii-öelda , kuna hästi palju on inglisekeelseid rahvusvahelisi keskkondasid , mida siis tuleb nii-öelda meie õpetajad peavad kohandama , siis õpiveeb on see , mis on juba tehtud Eesti õpetajale , seal sees see põhineb Eesti õppekaval . Ehk siis , et kõik Eesti õppeained , kooliastmed on seal sees ja selle põhjal saab siis enda materjale sorteerida ja teiste materjale leida . Siin on nüüd siis selline ülevaade , et esiteks õpiveeb siis töötab , eks ole , arvutis , ta töötab nutitelefonis , ta töötab tahvelarvutis , et ta töötab , ta on mõeldud siis selleks , et ta töötaks igas seadmes . olenemata siis sellest , mis digiseade teil on . See , kui õpetaja nüüd tahab oma õppematerjale kuskil hoiustada , siin just oli probleem , et GetBox läks katki ja erinevad teised keskkonnad küll pannakse kinni ja midagi juhtub , et siis õpiveebis on see variant , et õpetaja saab lihtsalt enda materjali sinna üles laadida . ta ei peagi seda avalikustama alati , aga see on täiesti tasuta , et saab teha konto ja lihtsalt hoida nii enda faile , mis on muidu arvutis ja kui arvutiga midagi juhtub , lähevad kaduma näiteks mingid Wordi dokumendid , PowerPointi esitused , saab hoida ka oma linke , ehk siis teha oma lingikogu , põhimõtteliselt kõiki asju  ja see on täiesti tasuta , see ei küsi mingisugust raha õpetaja käest . põhineb siis Eesti õppekaval , nagu ma ütlesin . Iga õpetaja siis oma profiilis saab valida , mis õppeained ja teemad teda üldse huvitavad ja talle teisi materjale üldse seal ei näidatagi . õpetaja saab siis teiste õpetajate poolt üles laetud avalikest materjalidest endale siis koondada nii-öelda e-õpiku . saab kõike oma materjale õpilastega jagada . Saab sirvida siis teiste õpetajate materjale ja neid taaskasutada , koostada teste ja kontrolltöid ja need vastused siis tulevad õpetajale reaalajas . Ehk siis saab ülevaate kõikide õpilaste poolt lahenduskordadest ja vastustest , et kuidas siis keegi lahendas mingit testi . Ja alustada nüüd tulekski sellest , et kui te nüüd selle lingi pealt sisse läksite , siis te saite endale teha kasutajakonto , eks ole , kellel veel ei olnud , kas siis Google'i kontoga või Facebooki kontoga . ja te olete sisse loginud . siis esimene asi , mis sisse logides tuleks teha , on enda profiili all valida kindlasti kõik need õppeained , mida te tahate , mida te õpetate ja mis teid huvitab . et need õppeained nüüd tähendavad seda , et nendesse nii-öelda kataloogidesse või nende õppeainete alla saate teie oma materjale laadida ja nende õppeainete materjale leiate te ka materjalide pangast . Et teie see nii-öelda see elu ei läheks seal väga kirjuks , et siis teile näidatakse ainult neid õppeaineid ja neid kooliastmeid , mida te profiilis valite . et see on hästi oluline , et te valite profiilis täpselt need ained , mis teid huvitavad . Et hästi oluline on ka valida enda kool
et võib valida näiteks jätta kooli valimata, et iseenesest saate ka ilma kooli valimata kasutada, aga siis tekib see olukord, et te ei näe enda koolis loodud gruppe, et kui keegi õpetaja on juba mingi klassi või gruppi ära seadistanud, siis teie seda ei näe, sest te ei ole selles koolis. Et kindlasti tuleks valida õige kool, siis te teete enda elu oluliselt lihtsamaks ja te saate ka enda õpilastega siis materjale jagada. Kui see profiili seadistamise etapp on läbi ja te olete ära seadistanud, siis lähemegi järgmise osa juurde, mis on siis see nii-öelda e-õpik, kuhu siis saab üles laadida kõik oma igasugused veebilingid, failid, YouTube videod ja nii edasi. Ma näitan nüüd teile kohe login teiega koos sinna sisse ja olen teile kohe siit siis. Nii, loodan, et te näete. Logime siis sisse. Minul on nüüd profiil kõik seadistatud. Mina kasutan Google kontot ja login alati sisse Googlega. Ja kui minu profiili all on nüüd kõik andmed ilusti seadistatud, minul on küll valitud kõik õppeained. Ja sellepärast on minul väga palju materjali minu materjalide pangas, aga teil siis seda ei teki, vaid teie näete siis siin materjalide pangas ja minu e-õpikus täpselt neid materjale, mida te siis valisite. Nüüd minu e-õpikul, kui te valite siit lingi kõik materjalid, näete siis neid õppeaineid kooliastmete kaupa. Ja siin iga õppeaine taga on nüüd üks number ja see number tähistab seda, kui palju on selles nii-öelda teie e-õpikus, kui palju te olete endale siia materjali lisanud. Teil võib olla täiesti nullse, sest te ei ole lihtsalt lisanud praegu midagi siia ja kohe kui te lisate, siis see tekib. Teie e-õpikusse tekib materjal siis sellisel moel. Esiteks, te teete lisa uus. Te laete üles siis kas mingi faili enda arvutist, mis siis saab olla kas Wordi dokument, kas PowerPointi fail, kas mingisugune veebilink. Siis veebilingi jaoks te valite, võtate internetis selle linki. See tuleb siis siia aknasse kleepida. Ja kindlasti tuleb materjalile panna siis see pealkiri, et mis linkiga on tegemist või mida sellega teha saab. Ja nüüd te valite, et mis õppeaine alla ja mis kooliastme alla see veebilink või materjal kuulub. Näitab siis ütleme, et kui ma valin siit eesti keel esimene kooliaste, siis mul on valida sellised märksõnad. Ja kui ta ei kuulu ühegi alla, vaid ta on üleüldine, siis alati variant, et saab võtta vaaria. Ja kui see osa on täidetud siit, siis järgmisene sammuna tuleks seda materjali kirjeldada ja see kirjeldamine on selles mõttes hästi oluline, et kui te pärast hakkate enda e-õpikust vaatama, siis selle kirjelduse järgi te saate palju parema ülevaate sellest, et mida te siia panite, sest te pärast lihtsalt ei mäleta ise. Või kui te teete selle avalikuks, siis teised õpetajad ei tea täpselt, ei saa võib-olla pealkirja järgi aru, kui pealkirja jaoks on näiteks panete kordamine, siis tegelikult ei tea, mis see sisaldab endas. Et selles mõttes need andmed tuleks siia panna võimalikult täpselt. Et millega on tegemist. Et näiteks, kui te panete mingisuguse veebilingi, mis sisaldab mingisugust tööningeks tehtud harjutust, et siis pange kindlasti pealkirjaks, et harjutus ja mille jaoks see harjutus on tehtud või mida siis sellega õpilane saab korrata. Ja kirjeldusse kindlasti kirjutage, et tegemist on siis lööningeksi mänguga ja sisaldab siis neid nii-öelda elemente või neid ja neid seda sisu siis, mida siis sellega saab õppida. Nüüd järgmise sammuna te saate materjali üles laadida, salati valida. Kas seda materjali näevad teised õpetajad või teised õpilased? Ja tähendab seda, et kas see materjal läheb materjalide panka avaliku või ta ei lähe. Ta ei pea minema avaliku materjalide panka. Te võite siit need linnukesed ära võtta. Ja siis see materjal jääb ainult teile privaatseks kasutamiseks ja mitte keegi teine seda ei näe. Nüüd, kui teil on oma koolispa gruppid, teil alguses neid ei ole, siis siin on muidugi see variant, et te saate lihtsalt ühe klikiga klassidele seda sama materjali, mis te üles laadisite, jagada.
aga seda saate teha ka pärast, et see ei ole probleem, kui teil alguses neid gruppe ei ole. Kui ma nüüd olen laadinud üles erinevad materjali, eks ole file, link, test, file ja link, siis järgmine asi, mida te saate siin teha, on test. Ja testide puhul on nüüd kaks erinevat tüüpi. Üks on enesekontrolli test ja sellest mina täna räägin. Aga teine on kontrolltöö. Ja sellest ma täna ei räägi sellepärast, et see on tasulise paketi osa. Et ma räägin täna ainult nendest funktsioonidest, mis õpetajal on täiesti tasuta ja mida teie kõik saate kasutada. Enesekontrolli test on siis sellisel põhimõttel, et õpilane saab seda lahendada nii mitu korda, kui mitu korda ta tahab. See on harjutamise eesmärgil. Seal ei ole selles mõttes piiranguid. Õpetaja saab näha õpilase kõiki lahenduskordasid ja ta saab ülevaate sellest, et kuidas siis keegi õpilane on vastanud ja saab klassi koond ülevaate, et kuidas selle materjali puhul siis või tema loodud testi puhul, et mis oli see klassi keskmine tulemus. Ja siin on kõik küsimused on automaatkontrolliga. Ehk siis küsimuse tüübid on, ma teen nüüd ühe proovitesti, et oleks siis hästi aru saada. Ütleme, et tegemist on siis kirjutamisega. Kindlasti tuleb märkida ära, kes on autor. Et praegusel juhul on siis mina autor. Kui te teate, et te teete kellegi teise materjali puhul selle testi, siis kindlasti tuleks siia kirjutada autor, kes on siis selle algmaterjali nii-öelda looja. Ja nüüd tuleb siis kirjeldada seda materjali. Ehk siis mina kirjutan siia, et proovi test. Ja avalikult ma seda hetkel kellegi ei jaga. Ja nüüd see testi vaade on siis selline, et esimeses aknasse saan siis sisestada mingisuguse küsimuse. Näiteks küsin siis siit, et mis päev täna on. Saan lisada ka pildi või video, ehk siis kas oma arvutist või veebilinki, et hetkel ma seda teha ei soovi. Ja nüüd valin vastusevariantid. Vastusevariante on nüüd sellised. On vali üks. See tähendab, et nende hulgas saab olla üks õige. Nii, ma kirjutan siia vastused. Nii, üks on siis esmaspäev, teisipäev ja kolmapäev. Nii, ja valime nüüd, et õige vastuse variant on. Täna peaks olema teisipäev. Nii. Ma saan juurde lisada ka vastuse variante, näiteks paneme neljapäev ka. Kui see küsimus on nüüd valmis, lisan uue küsimuse. Eelmine küsimus liigub siis siia üles, ma saan selle alati lahti teha ja uuesti muuta, kui ma tahan. Teiseks küsimuseks paneme, et võiksime siis panna näiteks, et mis kell on. Nii, ja ma panen siia, et on mitu vastuse varianti. Nii, panen siis siia, et kell on 17.00, 17.15 ja 18.00. Nii, paneme veebiseminar. Nii. Ja nüüd siin samamoodi, aga siin saab siis valida, et näiteks mitu erinevat õiget vastust võib olla. Ma panen praegu ühe, aga põhimõtteliselt saab valida mitu. Nii, paneme siis veel ühe vastuse tüübi. Nüüd selline küsimus nagu, mis ma siis võiksin küsida, et mis kuu praegu on. Ja nüüd ma panen siia vastuse tüübiks lühivastus. See lühivastus tähendab, et see vastuse kirjapilt peab olema täpselt selline, mida õpilane siia sisestab. Ja kui ta sisestab täpselt sellise kirjapildiga vastuse, siis automaatselt süsteem võib seda õigeks. Praegu on meil siis aprill
aga kuna õpilane võib seda äkki kirjutada ka suure tähega, siis ma kirjutan alternatiivina, et ma loen õigeks ka sellise vastuse. Ja võib-olla mõni õpilane kirjutab trükitähtedega. Nii, ma panen veel niimoodi ka. Ja nüüd üks kõik, millise nendest õpilane sisestab, vastus on õige. Nii, lisame veel ühe küsimuse. Teeme siis viimase tüübiga ka. Paneme siis siia, et kui palju on 5 plus 5 näiteks. Ja valime nüüd, et vastus on arv vastus. Ehk siis vastuse tüüp peab olema numbriline. Ja ma sisestan siia nüüd numbri, mida siis süsteem loeb õigeks, kui õpilane sisestab. Kui ta sisestab midagi muud, siis on see vastus vale. Ja tal öeldakse kohe, et see ei olnud õige vastus. Kui ta sisestab number 10 selle küsimuse vastuseks, siis süsteem ütleb talle, et tubli, see oli õige vastus. Ja nüüd ma olen lõpetanud. Mul on kõik küsimused siia sisestatud ja panen, et küsimused on valmis. Ja nüüd ma kirjutan siia õpilasele ka lühikirjelduse. Nii. Ja saate siis ise kirjutada mingisuguse juhendi õpilasele, et mida ta siis täpselt peaks tegema. Ja ma panen, et salvesta test. Nii, see test on valmis ja see salvestub minu e-õpikusse. Ma saan ise prooviks seda lahendada. Ma teen selle lahenduse ära, siis ma saan teile näidata, kuidas tulevad vastused. See on nüüd see vaade, mida näeb ka õpilane. Et kui tema selle testi peale klikib, siis temal kõigepealt tuleb juhend, mida mina kirjutasin talle, et mida ta peaks tegema. Ja nüüd tulevad küsimused ja ta saab valida ühe õige ainult. Näiteks ma valin valesti, valin, et täna on esmaspäev. Ja süsteem ütleb talle kohe, et vale ja see oli vale vastus. Valin siit, et mis kell on veebiseminar. Ütleme, et siit saab siis valida küll mitu vastust, aga mina vastan praegu ühe, sest ma tean, et ma panin ühe õige. Mis kuu praegu on? Näiteks ma kirjutan niimoodi. Siis ta ütleb, et see oli õige. Aga kui ma oleksin kirjutanud kõik väiksed tähed, ta oleks ka öelnud, et on õige, sest ma panin alternatiivsed vastused. Ja täpselt samamoodi, et kui ma panen siia nüüd õige vastuse, siis ta ütleb mulle, et jah, tubli, see oli õige vastus. Ja ütleb mulle ka kokku, et saavutasin, ehk siis minu tulemus kogu selle testi peale oli 75% õiged vastuseid. Ja kui ma nüüd lõpetan testi, siis sellest hetkest, kui õpilane hakkab vastama testile, ja küsimusele vastab isegi, kui ta jätab lõpus tegemata selle lõpeta test, ehk siis ta jätab vastamise pooleli, siis need vastused ikkagi tulevad õpetajale. Aga tal ei tule lihtsalt lõpuni välja, vaid tulevad täpselt need vastused, mida õpilane ära vastas. Ja kui õpetaja vaates nüüd teie võtate oma testist lahti vaata vastuseid, siis praegu on näha, et üks lahendaja, eks ole, siin on numbriliselt siis mitu lahendajat, kuna siin on ainult üks lahendaja praegu, kes vastas sellele vahemikule, ehk siis tulemusele 70-79% õiged vastuseid. Ja see on nüüd sellepärast, et lihtsalt on üks vastaja. Ja siis tuleb selline detailne tabel ja siin te nüüd näete kõikide õpilaste kohta täpselt, et kes vastas, millal ta vastas, mis küsimusele ta täpselt vastas ja kas ta vastas õigesti või valesti. Et vale vastus on kohe selline teist värvi. Ja kui mina nüüd vastaksin sellele testile 2 korda või 3 korda, siis kõik minu lahenduskorrad tulevad järjest üksis alla siia. Ja õpetaja näeb neid kõiki. Ja ta saab ülevaata sellest, et kas minu tulemused on paranenud või ei ole paranenud. Kui te nüüd tegite selle testi valmise, jagasite näiteks oma õpilastega, näitan ka, kuidas käib jagamine. Näiteks ma tahan seda testi nüüd jagada esimese A-klassiga, siis midagi muud ma ei pea jagamiseks tegema, kui ma vajutan siia. Ja selle hetkega, kui ma selle Linuxis ja panen, tuleb esimese klassi õpilastele, nende õpiveebi kontole, see test kohe töölauale. Ja ma võin neile alati kirjutada ka siia, et harjutame. Ja siis tuleb neile sinna juurde ka õpetaja kommentaar. Kuna seda testi ühel hetkel mõtlen, et ma ikkagi ei jaga täna nendega, võin selle Linuxis ära võtta. Ja see test läheb õpilase töölaualt kohe ära. Nii, kui mul on nüüd, ütleme, mitu paraleelset klassi ja mul on üks test ja ma ei taha, et kõikide vastused tuleksid ühte tabelisse, vaid ma tahan eristada
et esimesele A-klassile kogun tabelid, vastused ühte tabelisse, esimese B-klassile tahan ka sama testi teha. Siis ma ei pea seda tegema topelt, vaid ma saan seda pärast nii-öelda kopeerida. Ehk siis teha enda testist koopia. Kui ma nüüd olen teinud hästi palju erinevaid teste ja materjale ja ma tahan neid tulevikus lihtsalt otsida, siis siin on selline sorteerimise võimalus. Ja ma saan valida näiteks, et ma tahan näha ainult teste. Siis ma aktiveerin ainult testide nupu ja ma näen kõiki teste, mis on siis minu nii-öelda e-õpikus, ehk siis mida mina olen ise teinud või mida ma olen siis teiste õpetajate materjalidest kopeerinud. Ja selleks, et ma siis saaksin nii-öelda koopia sellest testist teha, siis on muuda nupp ja kuna seda testi on juba vastatud, seda enam muuta ei saa, siis ma saan lihtsalt klikin siia, et tee koopia. Ja mul tekib kohe tühi koopia. Ja ma saan näiteks muuta ka nime ja panna nimeks siis see testi nimi ja sulgudesse panna taha näiteks, et mis klassi number. Nii, lähme nüüd edasi järgmise ala juurde ja selleks on materjalide pank. Nagu ma enne paar sõnaga ütlesin, siis materjalide pank on see koht, kus on siis kõik õpiveebi õpetajate poolt lisatud, õpiveebis loodud materjalid, kõik üleslaetud failid, mida õpetajad ise on märkinud, et nad jagavad avalikult. Ja neid saavad siis kõik teised õpetajad taas kasutada. Kui ma nüüd võtan kõik materjalid, siis siin on täpselt samamoodi kooliastmete kaupa. Iga materjali taga on nüüd numbriga kirjas, mitu faili täpselt või mitu linki või mis seal täpselt sees on ja mitu midagi siis seal on. Ma saan ka alati siit plussist avada ja ma näen alateemade kaupa ka, et kus siis täpselt mingi materjal on. Täpselt samamoodi saab siit siis materjali otsida, saab filtreerida ja saab valida näiteks, et ma tahan näha ainult kõiki mänge. Ja need mängu ikoon tähistab siis seda, et tegemist on Learning Appsi mängudega. Kõik üleslaetud Learning Appsi mängud on siis siin näha. Ja kui mulle nüüd tundub näiteks, et see, siin on selline mäng nagu nädalapäevad, kui õpilane seda niimoodi avab, siis temal tuleb see kohe ekraani peale, ta ei pea kuskile siit keskkonnast välja minema ja ta saab siin sees seda kohe mängida. Ja kui mulle tundub, et see võiks minu õpilastele sobida, siis ma ei pea tegema rohkem, kui ma lisan enda e-õpikusse. Ja ma praegu siit näen, et see nädalapäeva tasub eesti keel, praegu teise keelena esimeses kooliastmes. Ehk siis ta on tehtud õpilastele, kellele eesti keel on teise keelena. Näiteks, kui ma võtan siit kordamine meeleelundid, siis ma näen, et see asub loodusõpetuse teine kooliaste ja alateemal inimene. Kui mina nüüd mõtlen, et mina tahaksin oma õpilastele seda jagada, siis ma lihtsalt klikin lisa e-õpikusse, ja minu e-õpikus asub ta täpselt samas kohas, ehk siis loodusõpetus, teine kooliaste ja inimene. Ja ma võin siit ka otse, kui ta olen oma e-õpikus ära lisanud, otse õpilastega jällegi jagada. Ehk siis, et ma panen sellele klassile linnukese, kellega ma seda jagan. Ja kohe on sellel õpilasel siis töölaua peal see materjal. Ja niimoodi saab endale siis teha valmis sellise e-õpiku, ehk siis kogumiku, kuhu siis te saate salvestada kõik materjali, mida te siis avalikust pangast siit leiate. Et alati ei pea minema siis interneti googeldama. Samamoodi saab siin sorteerida näiteks videote kaupa, et kui te otsite mingisugused videot, mingite märksõnadega saab ka valida, näiteks, et panin nagu meele, näiteks ka meele vahetab värvi selgrooksete loomade tunnused, tuleb siis, ehk siis ta loeb nagu kõiki materjali nimest, kõiki nii-öelda tähemärke. Saab otsida ka mingi õpetaja nime järgi, kui te teate täpselt, et keegi õpetaja on selle materjalise üles laadinud ja te tahaksite tema materjale vaadata avalike, te saate siia kirjutada õpetaja nime. Näiteks ma panen praegu prooviks enda nime, siis minul ei ole avalikus pangas kahjuks ühtegi materjali.
Aga mina tean klassi õpetajat, kelle materjali siin on palju, aga temal ei ole ka ühtegi videot. Temal on mängud. Ta videod maha praegu ja panen niimoodi. Nüüd ma näen kõiki klassi õpetaja poolt, tema poolt siis üles laetud materjale siit. Ja lihtsalt, et kui mina siis tean, et tema on laadinud midagi head, siis mul on lihtsam leida selle järgi. Ja see võin valida ka, et näiteks mulle kõike materjale, siis ei ole eraldi tüüpide järgi. Samamoodi on materjale pangas testid. Ja need testid on nüüd need testid, mida teised õpetajad on siis teinud. Iga testi all on näha õpetaja nimi ja kool, kes selle testi on loonud. Ja see õpetaja on siis testi teinud avalikuks, et ta lubab ka teistel seda sama testi kasutada. Te ei saa kasutada seda sama, mida see õpetaja kasutab, sest et õpilased on teile erinevad. Vaid te siis saate sellest testist vajutada tee mulle koopia. Ja kohe, kui te siia klikite, see koopia testist läheb teie e-õpikusse täpselt selle sama ala teema alla. Ehk siis, et see lause lüügid oli praegu eesti keel, kolmas kooliaste ja täpselt selle teema alla see test teie e-õpikus läheb. Kui mina nüüd lähen enda e-õpikusse, siis mina näen siin kõige üleval on see test, mida ma nüüd kõige viimasena endale lisasin. Ja ma saan vaadata seda testi. Ja kui mulle nüüd tundub, et ma tahaks seda muuta ja minu õpilastele kas mõni küsimus on võib-olla liiga raske või ma tahaksin lisada juurde siia mõne küsimuse, siis on väga lihtne, kuni ei ole ükski õpetaja õpilane seda veel vastanud sellele testile, seni kaua saan mina seda täiesti rahulikult muuta. Koopia testist, kui te teete, siis alati testi nimele pannakse sulgudesse järgi teie nimi. Kui teie nimi on taga sulgudes, siis te teate, et see on teie tehtud koopia kellegi teise testist. Te võite aga vahetada ära näiteks, et kui praegu see tema on määranud, et see test asub eesti keel ja kolmas kooliaste, siis mina tahan seda võib-olla kasutada eesti keel ja teise kooliaste õpilastele, siis mina saan ära vahetada selle, kus ta minu e-õpikus asub. Lihtsalt muudan ümber. Saan lisada juurde küsimusi, nendele olemasolevatele küsimustele, siit tuppust. Võin ka muuta neid küsimusi, mis siin juba on tehtud. Võin ära kustutada mõne vastuse variandi. Ühesõnaga kõike saate nii-öelda ümber kohandada enda jaoks sobivaks. Aga saate aluseks võtta mõne teise testi. See lihtsalt hoiab aega kokku ja saate nii-öelda taas kasutada siis. Nii, kas kellegil on vahepeal küsida midagi? Et julgelt küsige alati. Näite on vahepeal nüüd edasi. Nii. Lähme siis edasi. E-õpikust rääkisime ära. Materjalide pangast me rääkisime. Ja nüüd läheme siis järgmise osa juurde, mis on õpilastega jagamine. Ja selleks, et siis materjali õpilastega jagada saaks, on siis, te peaksite ise enda õpilased õpiveebi sisse panema või võivad õpilased ise teha endale konto. Ja selleks, et nad saaksid teha endale ise konto, peaksite te siis alustama sellest, et te saadate neile linki ja nad registreerivad. Väikeste õpilastega on nüüd selline probleem, kohe näitan, kuna väikestel ei ole tavaliselt meili aadressi, siis tekibki probleem, et ta ei saa registreerida endale kontot. Ja sellepärast nii-öelda väiksed ehk siis algklassi õpilased on mõistlik õpetajal ise sisse panna ja luua neile konto. Klassid ehk siis grupid asuvad teil siis sellises alajaotuses nagu grupid ja klassid. Minul on nüüd minu koolist kõik grupid siin sees, aga ma nüüd teen ühe proovigrupi. Ja grupile siis panete lühikese sellise märksõna, ehk siis kas see siis ongi, mis klasside siis õpetate. Mina panen näiteks esimene F praegu ja kirjeldan siis, et
et jagan siin grupis erinevaid materjale. Ja nüüd gruppi luues saab valida, et kas tegemist on siis suletud grupiga või avaliku grupiga. Ja milles siis vahe on? Vahe on selles, et suletud gruppi liikmete lisamiseks peate te andma loa. Kui keegi tahab selle gruppiga liituda, siis teie gruppi adminina, kes siis selle gruppi on loonud, peate andma loa. Kui te jätate gruppi avalikuks, siis kõik teie kooli õpetajad ja õpilased, kes on õppiveebis, saavad avaliku gruppiga ise liituda. Kui mina jätan praegu selle gruppi avalikuks ja salvestan, siis see grupp kohe tekibki minu gruppide alla. Ja on näha, et õpetajad on ainult üks, et siis mina ja õpilasi ei ole siin mitte ühtegi praegu. Ütleme nüüd, et teil on teie klassi õpilased ja nad on võib-olla väiksed ja neil ei ole meili aadressi, siis nende siia sisse lisamiseks teie saate teha niimoodi. Te klikite lisa uus õpilane, panete siis õpilase nimi näiteks, ma panen praegu Mari. Kui see õpilane on juba õpiveebi kasutaja, siis ka kohe pakutakse teile selle nimelisi õpilasi kõiki, kes on teie koolis. Panen siia praegu sellise nime, keda ei ole. Nii, ja nüüd küsitakse e-maili. Aga kui e-maili aadressi õpilasel ei ole, siis te saate lihtsalt valida, et e-maili ei ole. Ja see tähendab seda, et õpilasele automaatselt genereeritakse kasutaja nimi ja parool. See kasutaja nimi ja parool siia sisse kuskile ei salvestu. Kasutaja nime te näete pärast, aga parool ei salvestu. See tähendab seda, et kui te loote õpilasele käsitsikonto, siis te peaksite ise üles kirjutama või endale ära salvestama, on need kasutaja nimed ja paroolid, mida te siis pärast õpilastele annate. Sest kui te kohe ei salvesta seda, siis pärast te seda enam ei näe. Ma praegu kopeerin selle endale ja ma loon konto. Ja ma nüüd korraks värskendan seda lehekülge. Siis ma näen, et mul on üks õpilane, kelle nimi on Mari Maasikas. Ja näen ka tema kasutaja nime siin taga. Kui ma tahan nüüd, ütleme, et see õpilane kaotas ära enda parooli, et ma olen talle annud, ta on õpiveebi juba kasutanud, aga ühel hetkel ta kaotab selle parooli lihtsalt ära ja ta ei saanud sisse. Siis õpetajana teie saate teha niimoodi, et te klikite siis siia tööriista nuppu peale, valite muuda profiili ja saate talle lihtsalt siin panna uue parooli. See tähendab seda, et vana parooli te vaadata ei saa, aga uue parooli saate tal alati lisada. Ja siis selle uue parooliga saab tema uuesti sisse. Grupi reeglid on nüüd niimoodi, et kui õpetaja liitub siia gruppi, kui ma jätan selle avalikuks ja teised minu kooli õpetajad siis liituvad sellesse gruppi, siis neil on ka võimalus nendele minu õpilastele, ehk siis, et me nagu jagame neid õpilasi siin gruppis ja me saame kõik koos, ehk siis kõik õpetajad, kes siin gruppis on, saavad nendele samadele õpilastele materjali jagada. See on eriti mugav just juhul, näiteks kui te olete põhikooli õpetajad ja õpetate 8. klassi ja teadupärast on neil väga palju erinevaid õpetajaid ja erinevaid õppeaineid ja kui nüüd üks õpetaja on õpilased ära sisestanud, ja teinud selle gruppi valmis õpilastest, siis ja jätab selle gruppi näiteks avalikuks, siis teised õpetajad, kes tahavad selle sama gruppiga liituda ja nende samade õpilastega nii-öelda materjali jagada, saavad lihtsalt sellesse samasse gruppi liituda ja see nii-öelda admin õpetaja saab anda kõikidele teistele õpetajatele, kes siis liituvad, samad õigused, ehk siis administraatori õigused, Ja siis te saate nii-öelda koos kasutada seda ühte klassi ja te ei pea looma eraldi uusi gruppe kogu aeg. Või te saategi kasutada neid, mis juba teie koolis on loodud, kui need samased õpilasi siis õpetate.
Näiteks kui ma praegu lisan siia uue õpetaja, vaatan, mis mul siit tuleb. Näiteks lisasin õpetaja gruppi ära. Siis automaatselt on ta lihtsalt tavaline õpetaja, aga selleks, et tema saaks nüüd siin materjali jagada, teen mina lihtsalt samamoodi tööriista ribas ja panen, et määran nad minniks. Ja kohe, kui ma olen ta adminniks määranud, saab tema siia materjali lisada. Kui tema admin ei ole, siis tema lihtsalt näeb seda gruppi sisu nagu õpilane. Ütleme, et kui nüüd on minu loodud gruppi liitunud neli erinevat õpetajat, näiteks on siin emakeeleõpetaja, on matemaatikaõpetaja, võib-olla keemiaõpetaja ja võib-olla veel keegi, mingi keeleõpetaja, siis mina emakeeleõpetajana ei taha näha, mida keemiaõpetaja nendele samadele õpilastele jagab. Siis mina saan valida siit, et võtan linnukes ära, et minu e-õpikus ja minu töölauale näidataks neid materjale, mida teised õpetajad siia gruppi jagavad. Tähendab seda, et mina näen ainult seda, mida mina ise teen, aga teiste õpetaja materjal, nii-öelda minu materjalide või minu e-õpikutest ei risusta ja minu töölauale ei tule. Aga õpilastele tuleb. See kehtib siis ainult minu kohta kui admini kohta, et mina ei taha jälgida seda nii-öelda gruppi voogu. Ja kui ma nüüd kõik õpilased siia sisse ära sisestan, siis tekibki selline asi, et kui ma lähen kuskile enda materjalide juurde ja võtan näiteks lahti selle sama proovitesti, mida ma tegin ja ma nüüd tahan jagada seda selle klassiga, kelle ma just tegin, siis need klassid, mida te siis seal gruppide all loote, need tekivad nüüd siia jaganupu alla. Ja siit lihtsalt ühe linnukesega ja see materjal on selle õpilase töölaual. Praegu võtsin ära. Kui mul on nüüd see sama grupp ja kogemata olen teinud näiteks topelt midagi, mul tegelikult ei ole seda gruppi kahekordselt vaja, see ajab mind segadusse, siis ma saan selle gruppi ära kustutada. Aga selleks, et gruppi kustutada, ma pean kõigepealt kõik teised inimesed siit gruppist eemaldama. Ja kui ma olen need inimesed ära eemaldanud, siis ma saan siit seadete õppuvalt, mis siis tuleb siin samas üleval, et muuda gruppi seadeid, see on teha kustuta grupp. Ja see grupp on kustutatud ja seda rohkem ei ole. Nii. Mida te veel saate vaadata? Saate vaadata sellist asja nagu teie koolis olevad kasutajad. Te näete kõiki õpetajad, kes on teie koolis juba õpiveebis ja te näete kõiki õpilasi. Ja nad avanevad kõik siin all. Mis jäi gruppide kohta veel rääkimata. Kui te tahate, et gruppis saaks ka õpilane materjali jagada, sest muidu on niimoodi, et administraatoril on õigus seda materjali jagada, aga õpilane on nagu nii-öelda passiivne vaataja seal gruppis, siis te saate teha gruppi sellise gruppi, kus te annate, näiteks ma võtan selle esimese A-klassi, ja kus te annate õpilastele administraatori õiguse. Ja lihtsalt määrata ta adminniks. Kui õpilane on admin, siis temal rohkem siin gruppis privileeg ei ole, kui ainult see õigus, et ta saab enda üleslaetud materjali sinna gruppi jagada. Ta tekib jaganupp ja tal on võimalus sinna gruppi seda materjali jagada. Ja siis teised selle gruppi liikmed näevad tema jagatud materjali. Õpilasel on täpselt samad võimalused siin õpiveebis, mis õpetajal. Õpilasel on täpselt samamoodi materjalide pank, kus ta näeb seda sisu, mis on tema profiilis, temal on siis valitud tema klass. Ja kui õpilane on näiteks esimeses klassis, siis esimese klassi õpilasel on automaatselt valitud kõik esimese klassi õppeained, mis siis meie õppekavas on. Ja materjalide pangast ta näeb siis vastavalt nendele õppeainetele ainult seda materjali,
ja midagi muud talle siia ei tule. Õpilase e-õpikusse tuleb siis see materjal, mida õpetaja talle siia jagab. Ja lisaks tuleb talle siis siia see materjal, mida ta on ise üles laadinud. Ta saab minna ka materjalide panka ja sealt endale e-õpikusse materjali lisada täpselt niimoodi, nagu seda saab teha ka õpetaja. Ta saab lisada siia sisse teha teste ja õpilane saab lisada ka uusi gruppe. Ta saab teha näiteks enda näiteks sõpradest või siis mingi üks kogukonna või gruppi, kus nad saavad siis enda mingisuguseid õppematerjale ise oma vahel jagada. Teie saate vaadata kõiki gruppe, mis teie koolis on. Kui nüüd võtate lahti selle gruppide lehe ja kui teie koolis on tehtud mõned gruppid, siis need gruppid asuvad kõik selle gruppide lehe peal. Esimeses osas on siis kõik need gruppid, kuhu teie olete liitunud. Ja allpool tulevad siis gruppid, mis on teised gruppid teie koolis. Ja need teised gruppid on siis avalikud gruppid, kus siis on all nupp, et liitu. Ja kui ma siia klikin, siis ma olengi selles gruppis ja ma ei pea rohkem midagi tegema. Ja teine tüüp on siis suletud gruppid. Ja selleks, et sellesse suletud gruppi sisse pääseda, ma saada liitumissoovi. Ja see liitumissoov läheb selle gruppi administraatorile. Ja tema siis saab valida, kas tema kinnitab minu liitumissoovi või mitte. Administraator on siis see, kes selle gruppi lõi minu koolist. Ja te näete siin all ainult neid gruppe, mis on teie koolis. Et see teie profiilis määratud kool määrabki seda, et mida teie näete siin oma gruppid ja klassid. Ja see on nagu seostub siis ainult sellega. Nii. Gruppide puhul või kui, jah, ühesõnaga, et kui te tahate, et õpilased saaksid jagada, siis antke õpilastele administraatori õigus. Te võite teha nii palju gruppe, kui te tahate. Te saate teha gruppe näiteks erinevate mingite kas või võistluste jaoks, olümpiaadide jaoks. Näiteks mina praegu liitun selle gruppiga. Siis alati see liitutud grupp tuleb alati kõige esimeseks. Ja ma alati liitudes näen, kes siia teised siia gruppi kuuluvad. Ja kui ma ei taha seda gruppi, siis ma alati seal lahkudus sellest gruppist. Nii, kas vahepeal on kellelgi küsimusi? Et küsige kindlasti, et mina küsin vahele siis, et kas te olete saanud endale teha kontot? Ja kas see õnnestus? Et võib-olla me prooviksime läbi äkki, kui me nüüd lisame mõne faili. Me teeme prooviks mõne testi, et kuidas teil siis õnnestub. Nii, materjalide pangast me rääkisime, sellest taaskasutusest me rääkisime, et te saate siis kasutada kõike seda materjalide panga materjali ja seda oma õpilastele jagada. Ja enesekontrolli testidest me siis ka rääkisime. Et, siis on veel selline asi, mis mul jäi rääkimata, et kui materjalide pangast te leiate mingit materjali, näiteks, et see link enam ei tööta, või seal on midagi muud, mis on siis, ütleme, vale või seal on mingi viga sees. Siis iga materjali juures on nupp, et teate vigasest materjalist ebasobivast. Ja te saate alati selle materjali siis sealt teavitus automaatselt saata ja admin võtab siis selle materjali seal pangast maha. Täpselt sama kehtib ka siis autoriõiguste kohta. Kui te laete üles mingisuguse faili enda arvutist, aga see ei ole teie tehtud fail, siis kindlasti te peate sinna kirjutama, et autori nime, kelle materjal see on. Ja see on nüüd üles laadides, saate alati seal, kus ma näitan korraks üle veel, et saate seal alati määrata siis selle autori nime kirjutada. Kui te lisate veebilinki ja see veebilink on nii-öelda avalik veebilink,
siis seal te ei pea otseselt seda autorit lisama. Kui see on nüüd kellegi tehtud materjal, siis alati peaks selle autori ikkagi lisama, sest et autoriõigused ikkagi nõuavad seda. Jagan korraks veel enda ekraani. Lähen siis korraks töölauale, kus siis kogu see algab. Ja nüüd, kui te hakkate nüüd midagi lisama ja ma lisan näiteks mingisuguse veebilingi, siis veebilingi puhul ei pea lisama siis nii-öelda autorit, sest siin ei teki seda väljagi teid. Aga kui te nüüd panete, et te lisate mingi faili enda arvutist, näiteks, et on selle sama faili, selle sama tutvustuse PowerPointi. Baby tutvustus. Kuhu ma ta siis võiksin panna? Paneme siis informaatika. Siis alati on siin väli autor nimi. Ja kui see ei ole teie loodud materjal, siis kindlasti kirjutage siia see autori nimi. Et praegusel juhul on see siis minu materjal ja ma panen siia. Kuna ma seda ei avalikusta, siis ma siit ei määra. Ja kui teil on nüüd klassid ja grupid ühel hetkel loodud, siis te siit materjali üles laadides saate kohe linnukesega jagada. Siis te ei pea pärast seda liigutust enam tegema. Aha, mul on kirjeldus paremata. Ja salvestan. Et siis tekib kohe minu e-õpikusse ja siin on all kohe näha siis, kes on siis selle materjali lisanud. Ja nüüd see, kui mina olen mingi materjali ise lisanud, siis alati mina saan seda ka kustutada. Ja ma saan alati muuta ka seda, et kes seda näeb. Et isegi kui ma alguses ei tee seda avalikuks, siis näiteks praegu, kui ma teen avalikuks, siis ta tekib materjalide panka. Ja teie siis materjalide pangas informaatika all näete seda nii-öelda tutvustuslaide. Ja saan ka ära võtta, siis te enam ei näe. Nii, näiteks kui me võtame mingi teise materjali ja mulle tundub, et see materjalis on midagi valesti, siis siin ongi see nupp, et teate ebasobivast materjalist. Ja siis te saate siit kohe teha selle teavituse. Ja valida siis, et mis siit nii-öelda valesti on, et kas te siis rikub autoriõigusi, näiteks keegi õpetaja on siis üles laadinud mingi materjali, mis võibolla on teie materjal ja teile ei sobi, et seda avalikult jagatakse. Te võite siit siis märkida, et see rikub autoriõigusi ja teavitada õppeteedi sellest. Et kuna see materjalide pank ja õpetajate üles laadud materjal, ta on selles mõttes orgaaniline, et ta on nagu õpetaja blogi. Et ütleme siis, et Google ei saa kontrollida seda sisu, mida te täpselt, mis linke te panete enda blogisse, et samamoodi siis on siin õppi veebis, et kui keegi õpetaja lisab neid linke, siis tema nagu ise vastutab selle eest, mida ta siia laeb. Ja ta peaks siis olema teadlik sellest, et mida võib ja mida ei või jagada. Aga nüüd on ring on peale tehtud. Ma võin korraks näidata ka seda kontrolltööd, mis on küll selle tasulise paketi osa. Aga ma näitan lihtsalt seda võibolla mõne sõnaga erinevust, et põhimõte on tal sama nagu testidel, et mis on erinevus on see, et õpilane saaks seda lahendada ainult ühe korra. Ta ei ole harjutamise eesmärgil, vaid ta on siis hindamise eesmärgil. Ja kui õpilane on selle ära lahendanud, siis ta ei saa enne vastuseid. Ja teada enda tulemust, kui õpetaja ei ole parandanud. Et kui õpetaja on nii-öelda tema vastused ära parandanud, alles siis tuleb õpilasele tagasi seda selle kohta. Ja õpetaja saab siis kommenteerida kõiki õpilase vastuseid ja õpilane saab siis selle endale teavitusena sinna e-õpikusse. Et õpetaja siis kommenteeris ja parandas ja mis tulemusega tegelikult sai. Mis on veel erinevus kontrolltöö puhul on siis see, et õpilasel on ka lisaks nendele automaatselt kontrollitavatele vastustele ka nii-öelda vabateksti võimalus, kus siis ta saab siis kirjutada nii-öelda vaba käega pikema tekstilõigu
kas siis mingi teksti analüüsi või midagi muud. Ja õpetaja siis pärast kontrollib ja käsitsi määrab siis mitu punkti ta sellest sai. Et kontrolltööd saabki nagu juba nii-öelda kontrolltööd luues määrata palju mingi õige vastuspunkte annab ja pärast parandades saab seda veel nagu kohendada siis. Võin ka korraks näidata piiluda sellist selline uus materjalide tüüp on, mida siis praegu näevad ainult käivitajate grupp. Käivitajate grupp on siis selline õpetajatest aktivistide grupp, kes aitavad õpiveebi nii-öelda omat poolt siis arendada oma nii-öelda tagasisidega ja testimisega, kes siis katsetavad, kes on nõus olema katsejänesed ja tänu sellele siis nemad saavad kõige kiiremini nii-öelda uusi asju otsa just. Ja saavad siis kõik enda kasutusse tasuta kasutamiseks. Ja nad annavad siis tagasisidet alati, kui midagi ei meeldi või midagi ei valesti. Ja praegu on arenduses siis selline uus objekt, mis on nii-öelda siis töölehe moodi. Siia saaks siis nagu kopeerida mingit sorti teksti. Näiteks ma võtan siit praegu lahti, võtame siis Wikipediast. Võtame näiteks näed, siin on nädal artikkel. Karl Vies, väga hea. Kopeerin selle teksti ja lisan siis siia Wikipedia teksti. Eks siis, et selline olemasoleva teksti dokumenti sisu saaks siia sisse lisada. Ja kui ma olen selle teksti ära lisanud, siis ma saan seda teksti nii-öelda hakata või seda teksti nii-öelda hakata aktiivseks tegema. Et iga teksti juurde, näiteks see sama Karl Vies, ma saan lisada temast siis siia pildi. Nii. Saan isegi mitu pilti lisada, kui ma tahan. Nii, nendest mulle sobib küll. Siin on nüüd natukene infot selle Karl Viienda kohta. See on mul üleliitne, seda lida mul pole vaja enam. Ja ma saan siia vahele lisada siis näiteks selle sama teksti kohta küsimusi. Et need küsimused on samamoodi nagu testis. Ja ma saan näiteks küsida, et siis nii-öelda, et siis õpilane saaks harjutada funktsionaalset lugemist, ehk siis selle olemasoleva teksti kohta mingisuguseid samamoodi siis automaatselt kontrollitavaid küsimusi. Ja kui õpilane nendele küsimustele vastab siin see teksti sees, näiteks ma panen praegu siis mingi proovi küsimuse. Nii. Mida siis võiks ka kliendi kohta küsida? Nii, kellena sai Karl Vies oma elu jooksul kuulsaks. Nii, ja panen siis siia, siin oli siis see meie lause. Tuntuks nii katoliikluse kindlameelse kaitsja. Nii. Praegu panen lihtsalt sellise lause leigu siia. Siis on näha, kuidas ta siis jääb. Ja tuks niimoodi. Nii. Ja lähen edasi. Mina olen nüüd selle materjali autor. Panen täiesti esimese praegu sellisesse. Ja salvestan. Nii. Ja nüüd õpilane näeb seda siis niimoodi, et tal tuleb siis pealkiri pildid, tekst, vahe küsimused ja edasi. Et siia tuleb veel selliseid erinevaid õige vale vastuse variandiga küsimusi ja nii edasi. Ja see on praegu arenduses, et seda saavad siis kasutada neid
ja testida need sellised aktiivsed õpetajad, kes siis on käivitatud grupis. Nii. Aga nüüd on ring peal. Et kui kellegi on küsida, siis küsige. Et minu poolt siis rohkem midagi ei olegi.